arpu pen kepasun aphuthak. Pini BJP atum pen tong, ruling party atum pen tong, di, pini tangka cho-en-e sitame bang tha. Sitame neli challenge lo, nelitum ladak ketong bom pen neli pen chenglo. Jasemet pini arni an Tuliram Ronghang along pen ke noyak ke-er pu sitame nelitum ke kacho-en lapu ta pen. Dak ke APHLC pen pherangke amei kephan nangkok alamthe abang ke lahelo. Kethe pen alam, labang ke arpu pen kepasun aphuthak. Jasemet akehai Sipson Hanse, dak Diphu LAC committee along dunmai pu, lapen anparta lang akehai Longkumar Bey, alangli abang ke dak Sarupathar MAC constituency committee along maiphu, labangso arpu pen kesung tuklo. Anparta kehai Mindan Kiri Teron, anparta Nomati MAC constituency committee along apsun na, alangli labangso arpu pen kesung tuklo. Lasonsi along kaprek kaprek adim ta dolang, seta ketheklong, non kesung ponlo ri abang ke la, bang thong aphuthak lo, lasi laso aphuthak si nelitum ahin pen pini than ponji. Lasi kechengsi abang ke pini abang ke isi ningduk-it pensi labangso alam ke ningje nangkoklo. Lasi lam ningje aphrang Karbi Anglong along rat kedo-an aphan aphrangsi ke ilitum ahin pen ke diya si chohangpo. Labangso alam rat angno ningje nangkok. Seta nangtum isi alam abang ningje bi non nelitum sai jokje si ningje nangkoklo. Kaningje kangtung pile, kaningje kalilo seta sai jokje si ningje nangkoklo. Laso alam abang ke nanglitum ta nangmathadun thekpo pusi nelitum ningje pathelo. Lapen anparta tame pini dak nelitum kaningje alam an abang ke song pen dak nang, longri longpat pen dak nangpo aphan kali. Seta isi mesen atovar kedamji aphansi nelitum ahin pen tovar kacholangji aphansi pini dak nangtum rat angno abang ke kevang. Lasi non kechengsi alam abang ke akehai Sipson Hanse aphan arpu pen pisun tuk. Arpu pen pisun cheng abang ke kechengsi abang ke Dhansiri MAC constituency committee labangso amei phu arpu pensi pisun tuklo. Halaso ahut ta rat atum nangchinine. Athema nelitum lahei alam abang ke rat aphan than pen aning pabim tungte, aning pi-oi tungte. Lasonsi akehai Longkumar Bey aphan sitame Sarupathar MAC constituency committee along ke amei phu arpu pen pisun tuk ta rat nangchinine. Athema nelitum lahei alam abang ke rat aphan pachini pen aning pi-oi tungte. Lasonsi pu kehai Mindan Kiri Teron aphan sitame arpu pen pisun tuklo, laso alam ta rat aphan than ke. Nelitum aning pi-oi tungte, lasonsi dolo. Seta non laso angdeng an nangkele abang ke nelitum ta ningje nangkok athema nelitum jirding klui pen lo. Jirding klui pen penang an lam ki lam phong nangkarbok pen kacharju nang lapuson ke do ke dopiklo tema. Seta nelitum lam an ke lake joi thailo, nelitum rat athengno ning ke-oi, ning siksak, ning ke-um ason ke chepaklang-ledetlo. Lake joi thailo. Lam an ke joi unji, rat apharman, rat ajoine ke joi un pusi joidetlo. Seta non abang ke arpu pen thanpet pisun tuk pu abang kejoi abang labang sungkrung. Athema arpu pen pisun tuklo pulotangte neli nangli klemdunji pusita adim aklongsi chelongdundetpo. Lapen rat aphan neli non komatne non rat aphan kachechak tang do. Nangdun non, ilitum laso kemang pichun nang pu laso kachechak tang do. Anke laso kachechak abang jongsi itum pachunche aphrangsi arpu pen suntuk klemdun mumedet pulotangte labang ke sungkrungpo. Laso abang kejoi sungkrung. Lasonsi non abang ke labangso achatai pen nelitum ahin pen kachiningri kangtung alam abang lahelo. Non Central Committee kejapon kehai atum, kehaipi atum, lapen dak Diphu LA Committee along kejapon kehai atum, kehaipi atum sitame det longri khei apharman kachesong alam matha pen non la pasuntang arpu an abang ke puthot lam pe-ong-e pin pen unconditionally. Lam pe-ong-e pin pen unconditionally laso arpu abang puthot kachipithu-etji aphansi nelitum ahin pen abang ke choningrilo. Lapen laso arpu chipithu-et pen ilitum angbong kemesenji aphan, kachesong, kachepatir pithuji aphan non ilitum kemang kopilo? Karbi Anglong arlo KCKB amen voter list along pen ingthan nangji pu ilitum kemang. Lasi laheihui arpu chipithu-et pen iklai vet ilitum do pen laso kemang chunche tik kachesong aphan bar nang pusi nelitum ahin pen abang ke choningri tum. Pini pen itum kachesong bar nang. Lapen laso kachesong ke ephong ke barlo pulo tangte, la Karbi Anglong Autonomous Council kachari atum laso kemang kachunche tik, laso voter list along pen KCKB aso amen ingthanthe tik abang ke ehem si damdetlo. Lapu-an akachesong, lapu-an angdeng ilitum dam nang. Kadokave iklai vet ning isi vet pen itum do pen. Laso kachesong along, laso kachesong ajak kedambom ahutsi ilitum angbong kopima kedo alam daksi lake methai pulo. Isi alam pudamlo pulo tangte, pangbar damlo pulo tangte, kapathu along seta itum pangbar damde. Haladak ta komane komane atum angbong kopine, lam kelang hongle tu pusitame hala kapathu aklam alongle chetonglo pulo tangte haladak kapathu angbong si laso ahutsi daksi chinipo. Lasi nelitum ahin pen ke kaprek alam ke kachoningriji pu kavelo, la arpu alam abang. Non apor ilitum MP election sitame tebok hetlo. Lapen ilitum akemang achunche pin nang. Lasi ilitum monit kepangrum pon nangji apor ahut chevar pon-et, chichi pon-et pulo tangte, hala kemang along kopusonsi keledamji ma la abang ke manghu meme hangyang. Lasi ilitum kachevar kachiti nangji apor ke kalilo. Non puthot laso kamatha aning chiri thu pen non la kethan-et arpu-an abang puthot kachipithu-et pen kachesong akengkam kedeng phitji aphansi nelitum ahin pen ke choningrilo. Lahelo lasi non alanglitum la arpu pen keso nang-et alanglitum aphansi kopi koson laso alam abang chethan ponji aphan nelitum pen choningri ponlo, kechengsi abang ke kehai si chonang si alanglitum aphansi laso alam abang pherangke atum aphan chethan ponji aphan nelitum pen choningri pon. Kechengsi pini pherangke do-an atum sitame kachopha pon nangkok mate siri alam kachethan pon nangji alam do-ikok. Athema non pini ason arni nangleji pu abang ke ningkan phli-pho aphrang keklem ahut pen sitame mathathepin, unexpected. Patumi apor ahut arni kangsam along neliphan song klemrappet, APHLC nelitum klemrappet atum phone nang call si nangliphan letter do apulo. Lasi laso letter nanglelo, a letter abang ke lahenlo. Amatsi neli ta theklonglok pen manghu thuaklo. Je lason pini arpu pen kepasun ajat lahai alam abang ke neli sitame ning thethepin, je kopi alam je ma pulo sitame adu aphi thu abang neli theklonglo. Arpu pen kepasun alam po. Lasi neli sitame kopi apotsi arpu nangpasun ma po. Athe isi song along pulo tangte ketheklong an lapen neli non pu-an kachinitang an abang ke along kaprek party along det lapu kali. Office along pulo voreng choklem bom atum aphan sitame kopine asai kachiklem jongsi chokche chot pulo tangte kechengsi abang ke show cause notice si pali ke. Lason athaksi nelitum APHLC asong along sitame show cause notice. Lasonsi kepali de aphrang sitame. Neliphan abang non adihu abang ke show cause notice lapu ta ave, lapen laso lo nangkelo along abang neli langlo, dak ketok abang ke phongthom mei nangchetongdun un-edet apot pusi dak abang ketok ponlo, aron Athe abang ke la, je nangpason pon abang ke, pong thom. Me nangchetong un-edet amatsi, arpu pen abang ke, Vice President arpu, Dunmeiphu Diphu LAC along abang ke, pason pon duklo. Si, dak along komantu si neliphan nangpason ma ajat abang ke ladak, det ave, adet ta ave, thangta ave, nanglitum an ta theklonglo. Je hala, resolution ke-en abang ke, lason aron kapithik pusi dak pu. Je 10/11/2022. Mate November 10, 2022 ahut. Laso aron kapathik ateng pen pulo, ladak, LAC along President Ameiphu Diphu atum banghini, assign dolo, signature dolo, lapen, det abang ke komantu pensi, nangka remove ma, laso Dunmeiphu anghoi pen abang ke lake clerk dak ketok ave. Lapen kechengsi isi abang ke show cause notice neliphan nangpale ave. Lasi neli sitame isi kipu kangtung lalo. Ningkan isi ba chiklo jon pho throk le klem rapet kali laso asong lo. Arni arni chechak rapdun, chesong rapet, si vangbomlo. Non APHLC asong klem rapet. Atum an pen sitame. Si lason apor un ahut neliphan laso arpu mate laso akengkam chejor ponpe aphrang lamthe isi pon pen anke nar jurai asonte neli ning samse. Non ta neli ning kangsamse, oh, pu alam me kali. Sitame aron ateng pulo tangte, aron ateng si dam nangji. Non abang ke kangthan pon arpu pen kesor abang ke aron ateng pusi pulo sitame hala, notice nangpale nangji abang an abang ke aron ateng kapiket. La noi si kethedung alam abang ke. Lapen thu lason athak si neli than pon ingtung. Non la, LAC along neliphan non ladak, arpu pen, nangpave pondetlo. Si ningkan isi aphrang abang ke neliphan alanglitum amat lo nangkipu atum je. Nangli ke Dhansiri constituency along dam meiphu lo, lapen, Diphu LAC along sitame vice president lo. Lasi hadak Dhansiri a constituency along abang ke nangli abang ke, chokpo klem an lo puseng pilo. Lapen non ladak Diphu LAC vice president le klem lo lapusi nangpulo. Lapen hulo sitame neliphan aphi ansi nangpulo, neli charjulongdet aphi ansi sitame hulo sitame halaso alo, nangka remove alo abang ke neli hulo sitame nangpidet ansi chechini pen lo, la alo nangpidet aphi. Laso aphrang neliphan thangnat nangkachingvai ra ave. Neli laso alam abang ke, nelitum, APHLC ameiphu, J I Kathar aphan sitame arjulo, sitame alangli abang sitame, laso alam aputhak abang ke klardak pen, non an sitame kachingvai pon sitame avedet. Lasi isi pen isi lapu neli methang ma sitame chematha thujin lo. Je neliphan kopine personally, nangkelang selet do ma, kopi ma pu abang si. Ining keduk ta dolo. Lason song along klem rapet ejan angbong thang kachingvai avepin pen. Neliphan lamthe isi nang-arjuje pen arpu menmen nangpasun tu abang ke, neli abang sitame ning duk pon. Lasi lasonsi dambom pulo tangte neli kipuji ke isivet. Je mo anut kaprek aphan sitame non keklem chepaduk bom atum aphan sitame. Lason arjuje pin pen kopine kechokche dolo. Pini dokok tahai lo pini. Tame halason apor sitame direct si mate, lason a-post pen alangli ke, keklem bom anghoi along pen abang ke, hek ponjok poma. Lalo non abang big question abang ke. Lasi non pen het sitame lamjai sako, kehai pen sitame than ponlo je. Unconditional laso aputhak abang ke, thang ason pavepin pen anghoi abang ke nangpithu pon asonte pulo tangte nelitum sitame keklem kedam ansose klem pon thekji rat pen apharman. Lasi atu-e media along sitame la neliphan arpu pen kepasun pon alo klangdet pen penang an arat atum neliphan phone pen sitame nang call atum dolo pen, neliphan personally nangchetong atum sitame dolo aning duk chepaklang. Lasi neli alanglitum aphan isi kethan kangtung abang lalo. Non amat sitame song alongsi dothip lang. Lapen APHLC, primary member abang ke do-ik bom lang. Muthe neliphan arpu pensi langsot. Lasi Keklem kedam isi mesen nangji pulo tangte, damphun, klemphun, damphun nai pulo tangte, hala kedotang arpu pen nangpavedet pu abang ke lake jok setame lason kedo non dak. Non pangbar alam, non ladak Central Committee along klembom atum, ba LA along setame klembom atum, constituency along klembom atum setame, keklem kekhei aphan lo tema, khei apharman lo, anuttin setame chepaduklo. Setame alanglitum dobom anghoi pen khei apharman si itum keklem po anut kaprek aphan chipi thai unji ma. Isi alam lo. Lasi keklem kedam joike aphansi isi anghoi kedo. Lasi halaso anghoi pen neliphan setame jakong pacharjak longle pulo tangte, neli setame keklem kedam abang ke siksak, kasiksak abang kedo ikokpo. Lasi neli Karbi Anglong arat kadokave aphansi, kadokave aphan setame neli choningrilo. Non apor ahut abang ke neliphan la pu pen nangpasung alam abang ke lake 2022 alam ta ho, ningkan isi aphrang alam lapu kalilo. Halo ta neli patumi si kelonglo laso setame. Laso apotsi nelitum setame, neli pedap setame isi Facebook along post lo, laso alam puthak. Lasi kaprek ke neli ningje-o thai avelo setame rat atum setame thekponlo, jongsi ilitum akemai chunvek nangji, lapen election setame itum chepahai nangji pulo tangte MP election non chiklo jon kepetlo. Lasi aphrang pen song along klemrap pen atum an setame lapu chetur thai pen. Lapen hula itum APHLC asong aphan ning nangchethe atum ke kopilo kamatha puke. Lahen lo non ilitum kamatha nangji, akenangsot nei abang ke. Ilitum aphan APHLC along ning nangchethe atum, ongdung lakh armu atum, suri suri arat atum. Alanglitum setame nelitum aphan arpu pen nangsorlo pen ke ningduk chepaklang atum setame penang an dolo. Lasi isi alam ke klardaklo. APHLC asong along ilitum anuttin setame dothip nang, lapen dothip pen keklem kedam abang ke anso sese pangtang nangpo. Lapen la non arpu pen kepasun neli, lapen pu alangli Bey sangho, lapen Teron sangho, alangtum setame prapjin pen laso arpu abang ke pibon thusi puthot pacheklem thulongji aphansi neli ke setame choningri ponsi lo alangtum aphan, Central Committee kejapon atum aphan. Lasi kijutsi alam nang lalo, ilitum akemang along lili tik abang ke arvi arvi, arvi ar-e setame nelitum soise. Lapen nanglitum setame rat do-an setame ning bi nangne, ning theklong kali do nang anuttin setame. Lapen nelitum setame ning thethulo, laso pherangke amei kopisi nelitum kachethan nangkok ma pulo tangte, rat atum setame manghudaji pu ajoine si nelitum ta pini rat angno abang ke laso alam abang ke alam klanglo apot nelitum ta alam abang ke paklar dun nangkok. Lapen kachoningri nangkok, lapen ning theklonglo, je Central Committee atum setame, APHLC along kejapon atum setame, laso alam aputhak abang ke prapjin pen matha ponpo pusi nelitum ning the. Neli men ke Longkumar Bey, neli kedamtang 18 July 2022 pen Sarupathar constituency haladak kedo arat atum chingrumpet pensi lapen LA Bokoyan, Bokoyan LAC committee atum alangtum nangvailo. Halaso nangvai pen rat atum kachedon sar mesi neliphan abang ke Sarupathar constituency committee pen abang ke arpu bai nangpeklo. Neli arpu kachohandun bata kali. Haladak arat atum la thirklong monit nangji, ingtang kering monit nangji pusi neliphan abang nangkejok. Amatsi neli sitame hadak abang ke arjap dundelo. Sitame neli hadak keklemdun chiklo jonthom klemlo lapen batai si, 16 dak adit to ho, 16 September 2022, halabangso arni neli mass joining sitame bilang. Kadokave sar atum an sitame chophalaplo. Central Committee angton pen, lapen Bokoyan MAC Committee do-an mate neli chophalaplo. Anparke chopha-et pen hadak mass joining sitame neli bilonglo. Sitame la bidet pen chiklo jon aphi abang ke neliphan sitame kopi alam pen le chini nangpasun tok. Amatsi haladak kedo arat atum nangmanghu pronglo. Neli pini chokche do-o pon pusi matha tahai po. Rat atum abangke. Sitame neli abangke rat atum la-an, rat aphan kachemathalo je Karbi Anglong akangpi aphan kamatha ajoinesi neli abangke chiklo jon pho throk office tame neli pujo mane mesen aphan. Sitame non langdam thulo lapu Hanse sangho lapen Teron sangho lapen kaprek asong keja along abang lake amoi abong lake bob bom ni la abangke. Athe khei kachesong isi politics along pulo tangte lake dak ke armu dopik nangji lapen isi kehadai aphan abangke ladak ke armu ke kenangsot alam abang. Lason chevar chiti bom pulo tangte lake hai ni detji. Lasi neli ke aphrang pen ta laso APHLC singse aphrang ha la 24 plus singse lang SSIC pu pusi neli keklem dun cheng laso pensi. 24 plus an hang dak lang APHLC dam hang dak lang laso pensi keklem dunlo. Tame lason keklem abarim atum aphansi hala komantu ne la keklem abarim atum aphansi lason non arpu pen pasun dun bom pete kopu. Non Hanse sangho ta ha 24 plus pen lo. APHLC mang thekthek pu masi latum kedolo, kachesonglo rat aphan. Sitame non abarim atum aphansi non abangke pasun thu bom pulote kopu. Lasi neli Central Committee atum aphan kachiningri lapu henlo. Nanglitum aphan unconditionally beda pulo. Prapjin pen atum aphan kai tengka mang ason kacheklem long asonte pusi ningthi ponlo. Neli aphan ke la. Nelimen Indra Teron, lapen kedamtang arni an abangke neli Nomati Constituency Committee along rapchunbang mate Assistant General Secretary pusi neli klemdam thubomlo. Puvoiphit sitame open alanglitum aphan kethan pon ason akhai si neliphan sitame labangso arpu pen abangke nangpasun pon iklo. Ko labangso arpu neliphan kopi apotsi nangpasun pon ma pu labangso alam abang ta neli ke chelang pu joya. Neli methang ta neli ta chemathalo. Ko la neli pen kedam pen kedo ma pu ta neli chemathalo. Lapen rat atum sitame nangmathadun. Apotsi neliphan jasemet kopi apotsi nangpasun ma pu alam abangke nelitum Nomati Constituency Committee along President Secretary abihai atumsi nelitum aphan phone nangkolo. Amatsi neliphan nangpu abangke lapuson henlo. Je Central Committee along banghini abangphu. Central Committee along banghini abangphu nelitum aphan alangliphan amet la arpu pen abangke pasun vek nangji. Pasunsi pulo tangte lake nanglitumsi keklem thekthelo lapen nelitum Central pensi ingsai nangkokpo lapen nanglitum ata ingsai nangkokpo pu nelitum aphan nangpu nangkethar ajoinesi nangliphan abangke sai jokje nelitum abangke nangpasun pon nangkoklo. Abangsi Secretary ke Prabhat Phangcho lapen nelitum Nomati along amei phu akai Dhonsing Timung pen sitame nelitum by phone pen nangpachini. Lapen alanglitum neliphan nangthan pamelo je nelitum abangke thangnat ta chinine lapen nangliphan kopi apot tong nangpasun lone la alam sita nelitum ke longle chinine. Lasi nelitum ke kaike ta klembom nangji, klem rapet nangji. Central Committee atum nangtoi masi Central Committee atum alam abangke nelitum abang ta pate peklo dak amatsi labangso asai abangke dengpondetlo. Puvoiphit sita nangliphan choningrilo je nangli kaike sitame arpu avedet sitame nangklem nangcherapdunbom nangji pusi pini arni an sitame neli sita klem cherapdunbom. Lahelo alam abangke. Non abangke la kadokave alam kirip ji aphansi neli kan longjai ponpo. Amat athe kelang ke mahat pu bangthom bangpho atum press tame jai pondetlo. Arpu pen kosonsi kesun nangkok ma, i koson apot ma. Lapen ningduk sitame chepaklanglo. Lasi ladak along arpu pen kapasun pulotangte lam aso kalidet. Arpu pen kapasun pulotangte kopine kechokche thedung, pap thedunglo lapen diya un-elo pu abangsi nangcherok ilabang. Lasi la nangdeng ke kalidet, itum angbong chingki chethan aphai lo na. Apotsi laso putang puthot kachematha ponji aphansi choningri ponlo. Lapen nelitum laso achatai along kevang nangkok athe lo, lam dun abangke, lam pi lam phong abangke nelitum ahin pen tame charju pon dunlo lake, charsi dun hangyang lake. Ningkan isi angbong ke. Seta non bang arpu pasun bom, pasun bom, pasun bom lo, amat non ko-an pasun tang na chington kok pu ta kali det. Alam bang ke non waiting list ta dolang pasunji. Laso alam bang chang choro. Lasi lapu-an lo pulotangte penap ke neli lone, non nangkelang dunbom hala dak ilitum klem ta pen atum komat pune labang chini ta. Lasi waiting list dolang ko-an bang lake isi hiri dam mi alam lake. Hiri mi pu alam bang lake rat aphan masi karjap pina asi arpu thedung alam pina. Laso akemang laso kachesong ingthu phun bang lake. Mo imen abang batai thomkep ta lake kachibi abang lake songkrung. Lasi waiting list dolang ko-an akamatha abang lake avedet nangji pusi nelitum ahin pen bang ke chiningrilo, emergency aphan. Lasi non kethan tang abang ke puthot kachibi thuji abang si nelitum ahin pen ke chiningrilo. Lapen non arpu pen thanpet ke aron ateng lo pusi pu. Chiklo jonthom mai chetongdundet lo, pusi thanpet lo. Lasi lason aron bang oche-ot thip. Lason ateng ni, pima cheparai ta lason ateng ni. Pulotangte, dolang kethan nang dolang. Lasi dak party along klem chepaduk khrup chepaduk khrup atum, langdong langdong atum amen ta klangrok. Aron ateng si sahik pulotangte. Lake theklor theklor lo lake. Seta halatum aphan nelitum ahin pen pini arni anta arpu pen peso nangji pu nelitum pudunde. Ipulo pune bang ke athema ilitum angbong kachipu chepekengji aphan ke apor dolang. Lasi nelitum ahin pen ke kamatha. Athema ajak keding nangji pulotangte, ajak keding nangji pulotangte itum angbong lake tovar angbong, padam bom ahut ta kachidiya pon, chepekeng pon seroi bang kenangsot pusi, itum ahin pen lake jongledet. Seta aron si ot thip si, aso ateng si chingsai vek nangpo pusi, dam bom lang pulotangte lake. La thedung thedung ke bang putum ta arpu pen ke lake sun nangkok pulo ke. Aso deng derok. Lasi la-an ke lake kiri ni yang deng lo. Lapen non kejutsi alam lo. Nelitum ahin pen than ponji bang lahelo. Party bang si hini kethom dokok-i pu alam ke lake ave. Nelitum achethe dutthik ke lake party hini kethom padoi aphan ke lake. Atovar masi thothe lake. Lasi rat nangkelang pun rat an sitame, Karbi Anglong rat an sitame labang aning kebi nang, aning kebi nang kenang ke lake avelo, party ke lake isivet si dopo. Seta non asong deng nang dopo, dak si chepekeng aphan si itum bang nangkok. Lapen non abang ke, nelitum ahin pen kachiningri bang lahelo 27 an. Non pini pen kechenglo. 27 arni, kali te laso aphrang laso angbong. 27 arni, laso aphrang, kali te laso angbong. Non lake thantang atuan abang puthot kachipi chirchi aphan si nelitum ahin pen abang ke chiningri pati krim. Lahelo. Pen non abang ke la isi rat aphan isi kethan kapaklang aphan nang labang ke. Party along isi non dikdak sai abang ke, jasemet Angtong Ingti Kathar si MP ticket lapen party president anghoi kar-i. Laso apotsi alangli si pitu gore lo lapen penang atum koilo, non ini lapen teman aphan koilo, alangtum si rungdun maret pu alam si dak pangjuilo. Lasi rat aphan kethan kepachini kangtung ke non labangso achatai pen MP aticket lapen party president anghoi J.I. Kathar sir amahang kotik alangli labangso arpu klem untik keklemji aning hangtik abang ke neliphan ke MP aticket lapen president anghoi ta nangne. Lapen labangso alam jongsi neli lam jongsi ahok tin un-elang pulotangte alu lamdon le chetokdetji pusita neli ahin pen ke non amat ta kroilo, penap amat ta kroilo, komantu ma labangso alam kevanji neli ke kroilo. Aphrang ta neli kachingvai ta laso alam ke kaningje tanglo, lapen non pini labangso achatai pen ta rat aphan pachinilo. Lasi non kejutsi abang ke, isi kenangsot abang ke moher alam si isi kirui thu asonlo. Non abang ke nelitum ke lapu-an angdeng ta kroilo ho. Non kopima keho kephek alam kedo-an. Lamki lamphong, pupu chijong seroi pini alam kedo-an ta, pini pen ke tene lap nang, pini pen ke ethe ta chijong nanglo puta non amat ta kroilo, non labangso apor ta kroilo. Nelitum ke lake kroilo. Lasi lapuson le, anuttin ta matha-et pulotangte kachingvai ni kenang masi avedet do. O chingvai nangpo, chehang ni masi kenang avedet do. Ning arlo pensi chipulo, Kechokche kelele ke komatne komatne along ta dopo, neli along ta do tahai po, neli along ta do tahai po. Laso alam abang ke pini pen ke itum iphi chevar lang nang, non ke ephrang le itum lang nang, pulote nelitum abang ke lake non pen ta kroilo. Lapen mohet pu-etlo, arpu chipi-etlo pulo tangte nelitum chidia-et pen non keklem nangji abang ke nelitum ahin pen isi kapachini kangtung abang lo, Karbi Anglong Autonomous Council aphan ta kapachinilo, rat aphan ta kapachinilo, lapen song klem rapet atum aphan ta kachiningrilo, nelitum ahin pen isi kamatha abang lahelo. Long walk to freedom. Pulo tangte isi kachesong. Dinglen isi kachesong. Dinglen isi kachesong abang lahelo. Hem pen nangkebarlo pulo tangte kachesong aklam along nangsunpo lapen hem ke chedamdunlo. Kachesong aklam alongsi dopo lapen Karbi Anglong Autonomous Council team Karbi Anglong atum la voter list along pen konamana KJKB asomet ingthanthe tik jo, ingthan-etlo jo pu nangpaklangkle tik abang ke nelitum ke ehem abang ke chirui nangnelo, lapu-an angdeng kachesongji aphan ta nelitum ahin pen ke kroilo. Lahelo, athema lahelo ke itum rat aphan ke chak ke. La pichunche pulo tangte ilitum akemang masi rat aphan alam chak masi pengkledetpo. Lasi laso akemang kapachunji aphan ilitum ke kadokave ta matha rong nangsi ilitum ahin pen kechunri ilitum. Lasi non amat abang ke nelitum ahin pen kejai ning alam ke an vet lang lasi pherangke kehai atum pen karju-i ason lang pulo tangte nelitum ahin pen abang ke apot abang pipon ik. Acha, mo pen abang pulo Central Committee pen si kangtham. Anke Central Committee pen si kangtham ke nang ke Central Committee spokesperson lo. Ante kosonsi nang laso kangtham alam ma kangtham kopi pusi kangtham. Mo non ma latum ke kan excuse pen ke meeting si dongdetpo. Cuma kan zone chini, kan zone chini kangtham ta kopi poni. Ante me la hala ke meeting to dongdetpo. Sabso reason chini le. Seta mo pen, besa mo pen pu sero sa pen kami reason chini. Lasi nangli abang ke Central Committee along spokesperson. Spokesperson pu di isi di thidung article. Lasi nangli abang laso alam Central Committee atum POC decision nang chinidundet report lo. Lasi arpu kangthan le abang ke non pu kehai chip sodan se aphan kangthan le ke lake LA committee pen si kangthan. Seta Central Committee amen ilitum kipupondet athe abang lalo Central Committee along keklem kedam mate klembangphu atum ta alam chinidunde pin pu kali. Chinidunde pin kali pu athe abang lalo, Central Committee member atum alanglitum manghu pensi lake kebarlo lake non kethanji waiting list dolang pu alam keklang lok mate. Lasi son pulo tangte la kangthan ta chinidunde pin pu alam ke kalilo. Si lake chini Central Committee atum ta so ingthanpo, ingthan-etlo pu alam abang lake chinidunlo. Lasi laso alam abang chinidun pulo tangte kopi apotsi batai si itum chingki sinang ahem dam pen nangklemdun unlang ma, un-elo ma, ma kopi akesung ponlo ma. Ba nangklemdun si ba aning kepathe me ke itum. Aning rungpon me mate. Laso abang pi apotsi klemkledet ma pulo ilitum kemanghu abang ke. Lahelo alam ke ledam abang ke Central Committee apet pen chingthanpet pu kali. Ta Central Committee along klembangphu atum ta laso alam ke chinidunde pu ke kalilo. Ta neli abang chinidunde pen khangjang lo labang ke. Oh. Nangli pi apotsi chinidunde den? Oh, Central Committee along le kachingvai kalidetlo mate alam abang ke. Central Committee amei chephasi kachingvai pu kalidetlo. Te chinidun alam abang ke. Chinidun pulo tangte jongjong ahin pen. Oh, komane pen so kachingki chethan dokok. LA committee along a-member atum kachingki chethan dokok. Chinidundet alam abang ke. Ta neli abang ke, laso abirta abang ke longdetlo. Laso apot abang si laso dak dokok. Tangte penang, tangte, ingti sama ka. Tangte penang an arat atum kachethan do, APHLC ta non ke team A, team B, mate JI Kathar group lapen Angtong Ingti group pu dolo pu labangso aphuthak nangli rat aphan klardak alam pachini ma? Mohet ta neli ahin pen than thanponlo. Party ke lake isi si dopo, nelitum achethe dotik ta, nelitum lapen dak chingki rap sar, than rap sar atum an chethe dotik abang ke party ke lake hini ke lake dodelo. Chuhet ta neli kejai tanglo, jongsi neli ajoine, mane itum angbong pen, mane ajoine pen party hini dopo pulo tangte nelitum ahin pen si sang un tu joi ko. Acha. Seta nelitum aphan ta kachesong along kenang dolang pusi rat pubomlo mati. Akenang dolang. Ma chichini. Athema along ke chevar chiti chi un-e lang. Keleji aphan ke monit si nanglang. Eson ahormu ke nangphan sika kep nangji ta lingje abang kedo sika throksi vet lang. Laso angbong pen sika isi ingbo thuchok lo lake ave chumuchot lo mati. Lasi sika isi isi abang akenang kedung do lake. Athema kelongji aphansi pleng pen lang. Lasi nelitum ta dak ke song along kedo kenangsot lang pusi chematha lo nelitum ahin pen. Pen rat si matha lo. Lasi klemdun bomlo. Lasi non abang ke kopai langdunlo, koson pene, koson pene, pu alam abang ke chipu longpop lo mati. Lasi asong ke lake isivet si dolang muthe konane konane lam kachetonte pen pupu chipudet amatsi laso angbong si monit atum mathadet lo ya. Athema pu alangli pen neli pen alam chipudetlo pulotangte latum amo pini dokok lo pon pu alam si dokok. Lasi non amat ke asong ke lake isivet lang. Seta konane konane lam chipudet ajoine kan pini dokok ko ne theklong lo, la lang ke kali, ho kali ko. Lapen ison alam, la non arpu kepasun tang atum aphan. Nanglitum aphan ke arpu pensi nangsorplotlo, mate nangpasun tuklo apotsi arpu nangpiponpe pulote nanglitum APHLC party along pen chobup khangjang bom ma nanglitum? Deadline ke nanglitum tame 27 an asong angbong pen nanglitum alatum thangnat kachingvai ri pute nanglitum arpu membership pen tame chehodundeji ma mate ta APHLC party pen masi chobup khangjang bom ma? Nelitum bangkethom setame APHLC song jabang atum aphan ning kethe abang anlo. Alanglitum setame isi misunderstanding lason dokok tahai lo. Lapen koson pen ne lason cheplangdet lo. Coincidence. Kopang kelang ok pu pen spokesperson setame pu. Lasi isi apor pilo pulotangte alanglitum setame nelitum ahin pen ke ning theklong lo je nelitum aphuthak chingvai ponpedetji, ba arpu nangpipon thuthedetji pu abang ke nelitum ning kebi ke avelang. Athema mo pen ha setame nelitum arjulong lo je keklem nangji ke tame si dukpik lang. Laso apotsi koson koson pen ne misunderstanding inut banghini ajoine lapu tahai. Pusi APHLC Central Committee ameiphu J I Kathar pen amat ke hala party pen ne expel lapu kali ke. Hala pu pen sena pasun mati. Tame keklem neli mo eta pulo. Keklem kedam damthung bang pon je aphan kai ateng kai mang keklem aphan jakong orang an sose rat aphan kechak tang ateng pen keklem thu un muchotji aphan ke hala ketutang arpu dolo pulotangte lasi ansose aphrang abang paphrang thulo lapen neli ahin pen setame pu alanglitum ahin pen setame song aphan contribution abang ke kedamtang arni apor ason pen anpar jakong themuchot abang contribution abang pidun longpo, langlo nelitum ning kethe abang ke. Tangte nanglitum aphan arpu pen nangkesor mate nangkepasun ke komat abangphu aphansi akoi piji nanglitum? Labang nelitum setame klardak pen abang ke amen abang ke nelitum setame jongthip ke non ma ke un-edet na. Lasi isi apor nangleji, je halason apor ahut hala komat atum si instigate ma, je lason apor nangle nangkok hala setame mo apor ateng pen tangte rat athengno along nangklang rok tahai. Athema rat det setame chinilo nelitum komantu ningkan mesi kam keklem ma, lapen song along ko-ansi chepaduk ma, inut banghini atum along setame nangkether nangkehap setame chetong nanglo, lapu-an lo, lasi rat atum setame non neliphan nangpasun atum setame, ba alanglitum nangpasun setame, isi ning keduk abang ke angthek dokok. Gudam lo pulotangte nelitum ahin pen setame, laso asong aphan kacherai atum aphan isi contribution dolo pu angthek. Lasi laso alam atum abang ke neli setame komatsi lason keklem ma, komatsi lason keklem ma abang ke, non amat abang ke ta aphan ke neli pachini thekthedetpo. Te isi alam arjun tulang, non nanglitum la ove kimi atum sining thanlap ateng lo mati dei. Lasi laso ateng pen langdam pulote kevang selang arni abang ke laso party kon kangtang nelitum matha dam labang. Ove kimi atum sining thanpet ason, lason anvet lapu ke neli chini ateng pen pulotangte ove kimi te. Uphan kali inut banghini lason reng asar atum aphan setame dobon, but hala abang ke proper. Suppose kadokave pen lasonsi inut banghini lason ta ateng lo. Non la nelitum aphan ke without any support. Ti thang nangpachini chingvai me kami. Pulotangte pen abang ke nelitum ove kimi an setame song along pen aron nang pen dolor lor si pavedet puke rat atum setame Latum kopine kechokche thektan do ma. Matha meme. Si alam abang ke la-an lo. Ne reputation alam ta dokok, laso alam pen pensi nelitum abang sudah pini ta nanglitum angno ningje nangkok. Rat atum abang ke thanpet isi song along pen la pen thanpet pute pini keklem kechokche thektan dokok. Pini BJP atum pen tong, ruling party atum pen tong, di, pini tangka cho-en ret ne pusitame bang matha. Tame neli ke challenge lo, nelitum ladak kedo angbong pen. Neli pen chenglok, ba jasemet pen neli. Pini arni an Tuliram Ronghang along pen ke noyak ke-er pusitame nelitum ke kacho-en lapu ta ave. Lake, jongsi komat ne Tuliram tangka nangpilong pipi ne do pulo tangte lake paklang dak setame chok. Tame klar ta lo. Inut banghini atum pu mati. BJP along itum je atum ba hadak pensi pini ding dokok lo si klar dak alam nang lo. Pini arni an setame, pini noyak ke-er lason nelitum Tuliram Ronghang along pen cho-en lapu ta ave, lapen ning kachethe song ja si kali. Alang ning kachethe pusonte nelitum alang against chesong sedet pu mati. Lasi nelitum abang ke, la voter list ingthanthe tik abang ke, kachesong abang ke, ajak jakong do-an rengtik an abang ke, la kapachunji aphan Karbi Anglong arat aphan chechakdetlo apot la plengpet tik abang ke nelitum bor-i pon nangkok apot lapen kapachunji, lapen ha kechun ahut setame pu vision mate isi kachechar damlo. Te halaso arni Karbi Anglong arat atum kopu-an ning arongji. Di, nelitum abang ke mangchun damlo. Si pu laso vision chechar ta ha jong si nelitum duk sung setame jo chetong pon nangkok. Nah, nah.